Ub, cov fawm uas lawv hais tias hlawv yog hnab yas xwb no, ua li Nyab Laj hais cas yog tuiv npoov xwb tiag. Muab hlawv qhov cub es ci cua no xwb ces noj mus rau hauv plab es khov cua no ces haj tsis tuag xwb a. Ub, cov fawm no mas ntshe tsis zoo noj rau kwv tij nawb. Peb yuav tau tseg txhob noj tiag tiag. Lawv lam hais li ntawd xav ntshe lawv lam dag xwb na. Fawm yeej zoo li no los kwv tij, thov nej pab qhia thiab seb. Zoo nkaus tuiv npoov no xwb a. Ub, tuag lauj, ci nplaim ntsuab xiab no xwb, peb noj peb tuag tas lauj, noj fawm xwb na. Yuav tau kom tub ceev xwm saib seb zoo li cas pob cov fawm no. Los lawv ua fawm yeej muab tuiv npoov ua no xwb na. Lawv tias nim muab txhuv muab pob kws, hmoov nplej ua no lauj, cas zoo no a. Xav ntshe tias lawv lam dag xwb no, cas muab hlawv ci ntsuab ntsuab zoo tuiv npoov no xwb a. Noj tsis tau na kwv tij na, txhob noj na, noj tsam peb tuag na. Cov no mas hau li cas kuv tsis muag na, cov fawm na tawv tiag tiag na. Yuav nram Nyab Laj los na. Ub, ntshai noj thiab zoo no na.